Rainbow the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Yes, so Jesus, glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Glorify your name in all the earth, Jesus. Salamat, salamat, Panginoon, sa araw na ito, sa pagbibigay mo ng panibagong araw, O Lord, to start all over again, Panginoon, to worship you in spirit and in truth, O Lord. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo na ibinigay sa amin, Panginoon. Salamat for guiding us, for protecting us in every day ng aming mga buhay, O Lord. Thank you, Jesus, for letting us know na mahal mo kami, Panginoon. Salamat, salamat sa iyo, Lord. Sa mga oras na ito, Panginoon, inihingi ko ng tawad, Panginoon, ang lahat, O Lord, ng aking mga pagkakasala, Panginoon. Bilangin ko, O Lord, na anuman, Panginoon, ang aking nagawa na sambit, Panginoon. Mga bagay na hindi nakananais sa iyo, Panginoon. Dalangin ko, O Lord, ang kapatawaran mo, Panginoon. Linisin mo, Panginoon, ang aking puso. At bigyan mo ako, Panginoon, ng pusong busilak, O Lord, at pusong naghahangad na ikaw ay purihin sa espiritu at katotohanan lamang, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify you, O God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Glorify you. Hallelujah. Thank you, Father. We welcome you, Holy Spirit. I welcome you, Holy Spirit. Fill me with your power. Fill me with your spirit, O Jesus. Let the Holy Spirit dwells in me. Let the Holy Spirit give me a fresh feeling. Fill me, Holy Spirit. Overflow to me. Fill me, fill me. And let the Holy Spirit overflow in our lives, O God. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We continue to glorify you, O Lord. Salamat, salamat sa iyo, Panginoon. Truly, indeed, you are God. You are our God. You are our Father. You are our friend, O God. Continue to use me, Panginoon, for your presence. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Yagadiyana na sanakatiyara tarasutaliyasa. Urusoto yekatayere. Dei sekatorohana tatay sana niyara. Ore sekedeyata kora. Yere sono niyara kadaha. Urusoto yetara sikate. Lei sanahora sakatayorosi. Yoridia kara sanakadaya rasiya. Yaroholeliya sananiyana. Ore kadaya sanatolei siyata. Eres senekodoria. Yo sonekadayara sokataya tanasarahaya. Yaro sokotia nanana. Oro sonaya tanasikatele. Ero sokodoria. Yo sokodia tara kadolo sonatay. Yere taniya tanasanakada. Oro sonia hara saniyotoro. Lo sakadayara sanatayara. Ore sakadale. Yene katarahola. Eres sanakatoye tanakatiyara sanatayara. Tai chine kat ito sikatana iya ore sekadaya
Tausikate ni kadari dinayaro. Dei sarahote dei sakatayarata. Dao tinikataya tanakatiyaro surakadare heya taratase. Dele senehiya tanakadaya tanisene kediyaroso. Etoro kodoye tanakadaya tanasakadiyata. Oroko diado dora sakodo. Yatinin ho sonan hiyara kadiya tao sikataleleya toro. O tina katayarata. Esaro kodiyara toreto seyata. Ora sarini hari katayara siya. Dokira sana totikara toleya sana kotalaya tete. Yere sawo sikatayaro sananaya. Nauti katanana sana kadayere. Yo tore sa kodia tana sa katayara soreada. Ora saneya tana. Odeya tora sariya kotainina hatakara taisideya to. Leoro hotoro sukadayoro torenena. Dou sakataya sine katare senenia. Udolele hokara sanata hora. Otoye sere to setaya. Yere soro kodohiara sara hotari katatai senenonia ya. Yero tore sere kodole seredi. Yetau zenao chikare sotoye sere yata. Otere seri. Odoye sere koduyara sotayasi. Ele isina no naraha. Yokore sere toisita hiorosasa. Reya sene kadaya tarasa kataya rasa. Oro kadahayo tano kataya sene katolereyaso. E oro sono kadaya raso de yarsa. E yase keteya roto kotali tole sene. Yesi kudohor sene dai tura sakatayi tene nonaya. Ure keteya to kotoyi tene teke. Yeta huti kato hotele sene kudiya tarotoni niyana. Ore se kadayeta. Dau sikataya na notoyirasi. Yode de ya takatare tana sanokode. Yesikatare hei to sinikataya tana toreta. Yete karao terese. Yeri ho taro to kataya tana sanodo yesa. Dou heri tau sikataya yetani yaratole. Daikanene yatana sakata. He yesete isanokodia tarosokata oro sononiana. Odina usana hote yesere yehi. Odeli kare ya tau sekate yereta. Otele isinina. Yeta hode de ya kanana sana kodeyata. Erekata iti ne katalase. Yeti ya sana kodiyata na hare kadaisara. Ore se ya kade. Yeti ya tarasini to ya hode le iseto. Sekataya no tare. Deni katau se te hote katai te ne to ya sekato ya na nana. Ete isite sekate hele isa. Yore sekadore sekataya tininga te ya se. Dei sekataya. Eu toho tore katai sekataya sinia. Hora katai kol. Dau sikatora sana hotu ya sakateya. Tota sikatere. Yeta hota katai tanakadiara sana nonene. Yeta kita uri sanete yata katari yata nisikare hauti kataya to. Leyo sana hiara sakatayara siria. Dau sikatahara sana tai sakatai tele. De sereketele. Desi kataya se, yese kadahira kataya sana kora sana yana, dao kila hata la kadadai sa katayata, au te kadai sana kodoyoro sononia, yete yo toro sa tahia sana taya, dei sa kataya reri, yo sona kadahira sa kataya lisa. Dauti ka na kataya ra sa katohiya ra tanatahi sinatay kedei ra sa kati. Yete ni kotora suno katayo tora tor sananoya. Dano koda daya toratay. Yekatahiya ro suno kadaya ra nanihiyano suno katay sanatayata. Auti ka to suno kadaya ra sa tohiya ra sananiya. E deisi kadaya sa kariya hore sanagodiyata. Yes, sekariya hadaraha. Daya sano kotoyo so katayo ra sariya kakataya. Daya ra sanahiya tanakatola saritiya tor katayi sunatahi. Dai kite sakado tira sanatuhiya ra hodalaleya. Odore sonoya tanakadaya ra sakatola sani. Yesi kataya ra sanahiya ra sakata. Leya sanahiya rohole sekedeya ra. Yes, kotore sananunai at tausi kataora sanenia nananina. Ere sana kadai horas katai taniniata. Ekatote seria kotoi siti hakarai tanenia. Toka tare sakada. Yes, kodo ere sono kodoyo sonai atani katai serete.
Deni nga hita, dai sikatori hita osana kodo hiyara sote. Iyato sikata, do kiteni nikau teni sikudi hata karasitai yare de yese. Iyato seneniano, lole ya sakatai yare senekiti yatana kotoro tarisa. Ekotora sukoto yatana, dauti kata horas sakataya nanaisi. Yete ya hota na yete rese kodo yatana kotodi yatare sere. Dauti kataros katai ni katia hatasana da hodai kede. Yano kodoros ani yatana ni hakatai sekodode tiara Katano kota yarate, yekodore hei kotosane, yetano tu katai yatoro satai katoti haratano sakatai au teresanenia. Ahora que dia taro kata de isso ne kado, yoto kodora sunuto iste kaderiere, ore senia kara sato usi katai yatanene, dauti kale yasana do sere. Dei sakado hore sana kotia rosotaiko, lo sono hia kodoniata katai tai selere yota. Ora senio kodoi sekedeya, ore kodoi sakadaya sa, ore kodoi sakadaya rasa. Odoia kadoia na sanenia hara. Ero sono kodo tori katataisi. Leo soko tori kataisa na kodo. Daukara sono kodo lolese. Do sikatai yaras. He yasa kadohi. Do sono kodo yara. Hodoro sono na. Ne yara na hati daya sono kodo. Yoro sono na iya kodoria sarede. Oro kodo yusaro kodia sana kole teisita. De yara hodia kadaya. E yara sone kadayara. E yatani saro hodolese. Yero hodia sanenianona. Eri haudi gadai saro kudia tarati. Yeri hatara kadayana no sono te yerese. De sakadeya sano. Yes kodohia tamsa. Dauhia rasono kodolo sanenea. De sikataya sana kodolo senekahi. Dausininiana honona hi karatai. Yore seia saro hodale sore. Yo sori akodo sono toi kataya. Doue eseni yo sonoi. E yo soro hodia sana. Yo sokarehe yo sana. E sakadahia. E resanosa. Horeia sono huia toro sakadiata. Leo soro hotarisa. Leisi kataya to no toi setaye serore. Roso no toi tanenia hotaye sere. Yo sene yo kadaya totai sakatole. Yatausi katai sitai sara. Ore se ia sina hotore. Eto yese kodoi tano sene tau kiratare. Mele sene kodoi arasana toti. Tausi kataya arasana tohi tarase. Yeri ya tarasana nayana. Ore seyaso, eo hiasia, ero hodiaso, deigaro hoti, leia sarei, iore diacodi, ore dusare akarada, leia rohonao, eria, reia, iorosaya ho, ieria soria corasa, dorado hodi, Yero soy yo sareya. Yeri serio hara kodoria sananaya. Yes rekodia tarakotola yese. Yes koto hora sanegodo. Yao sikade yara sanehia kadara sananane. Dao sikatayo tono koto yara sonene. Do sikatai yara serio toro sere. Yete sikatai kodere se yesikata. Ore sekete yeseninia. Dau karasono to yorosono to ihade keresonia. Dau sikataro sokodo yorosono no. Yese katahira sekataya sananana. Dau rekataya rosono kodia ratayese. Ele seneyano. Ele sokodotia.
Hora sukodohi, hora sukotayo sana. Yeti karo sono kotoyara sakatayarata, holo sananono, eto sikata, o tekaleya tarana sana kodahira sananiya. Hauri katayo sonoto, ore senitay sikataya. Elei sakata hora sonotayo sita. Yata katare sana kotoyere saniyo, hora sakata, hora saniya, hora sakuya, sarili sona. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And today, I'm going to pray for someone, and he has depression. So yesterday, the wife messaged me, and then she's asking for a prayer to her husband who is suffering depression. So I'm going to pray for that man, so that God will help him. So yan, I'm going to pray for him. So be with me as I pray to Jesus for this man. And then I'm also praying for my what do you call this one? Niece in my cousin, my niece. Yung daughter ng aking cousin, I'm going to pray for her also, for her radiotherapist. So I'll pray first for the man who has depression. Medyo nagwawala na daw siya. So we will pray for him that the Lord will renew his mind. Okay? So let's pray for him. So I won't say his name for his protection. God already know kung sino siya. It's already there on my prayer list. So alam na ng Diyos kung sino siya, kung sino yung pinagpre-pray ko. So I won't say his name. God knows everything. So let's pray for this man and to Jelaine. Okay, let's go. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. We glorify you, O God. Lord, sa mga oras na ito, Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo, Panginoon. Humingi po ako, Panginoon, ng patuloy na paglilinis, Panginoon, ng aking puso, O Lord, upang ako ay karapat-dapat na lumapit sa iyo, Panginoon, na humarap sa iyo sa mga oras na ito. Panginoon, hindi ko man kilala ang taong ito, Panginoon. Si Dennis, Panginoon, dalangin ko, O Lord, na patuloy, Panginoon, ikaw, Panginoon, yung humipo sa kanyang puso, O Lord. Lord, higit sa lahat, ikaw yung nakakakilala sa kanya. Ikaw yung nakakatanaw, Panginoon, sa kanya kung ano yung mga nangyayari sa kanya. I don't know what's happening to him, Panginoon. But I know, O Lord, that you are all-knowing God and you know everything sa buhay namin, Panginoon. And I pray for him, Panginoon, na hipuin mo kanyang puso. Touch his head, his brain, O God. Yung kanyang depression, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, na tulungan mo siya, Panginoon. When, nung kahapon, Panginoon, when my ears ring, Panginoon, I know you want something to tell me, O Lord. And it so happened na siya, Panginoon, yung message, Panginoon, nag-message sa akin sa Facebook, O Lord. Lord, let's help him, O God. Tulungan mo siya, Panginoon. Going to pray for him. We were going to pray for him, O Lord. Lord, yung asawa niya dating Kristiyano, Panginoon. Make this way, Panginoon, for be able to them to come back to you, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Everything is possible to you, Panginoon. Basta ninais mo, Panginoon. If it's aligned in your will, O God, everything is possible. A miracle is possible, O Lord, to renew the mind of this man, O God.
Yora de yakotoi se kataya rasana. Hiara kataya tare taisere. Yete kitia katari sukatayoro sunukodo yaraso. Yeto kodoro sunukada yatara sakatayara tokololosa. Yete kator sunudo ita katai sikatayara to. Lei sutaya takatara sunukadayaraso. Lei yakara sakataya sakatayara sananayata. Yototo sakatayoro tonene yaro. Sekatire sariyete de yara sara yere horo sariyeta tarari karara serei yeti kadara tarene ya tara sara ote karai sidai siyai ai yeri esikri era harara isanane yare seya yesikadai takasane kadai tarasere yesikadai era yakada haraha yesana kadai kadai serere se orosno kodoyo sono toiso kodoyo toro sono naya tara yeta taya sana kadaya kara sana kadaya kadaya sana ne ye thaye sa kadaya takatara tala na ra reyo sore sare ni are odoro gaira dai kere de yere de yasa kadara ro sorori ro yare sei yare Rori yai sere ya ra sakara ya ra rori ya rori ya rori ya sono ya horo sere ya toroso ero sono ni ha kora sakada ya tara do sakada yo hore ne sono kada yo do isado ro yere yo toro sakada do ri ya tara ne sakada ya ro sene ne ya da ya ya ha kada ya ni hana isa kadaya re ere osore kadaya hara chakadaya tare sakadaya re sare ere hoze he oro sozozia odo isa kado hore kadaya sonoria kadaya se yesikar hara sare kadaya ratarose ere hore kadari hore dai sonone yana yata hara kadaya sane kadaya rasa yoro sone kadaya yoro sane yana no niyane nana ise keri ay yeri osore ne na ororori haron sakorori sasasero le sonani anu no karai atari sakore ya orori sarere rorori yesana kodaya sareni hara sore ya sasa ore he kede tadene ketaraya ede sekataya sona kataya hatare kodo dai tanene yana ere hasana no hara sakada ora sakada inina no nara ode yo sorry hokoro to de sana kataya ere sane kore sakodo yesana ere sakodo ya hora sakada ora sane hora sakodo yo sakodo yo toro sana kador sakade yes sikata ere hara kadaya sakata itana nani senene niya yete ketere seneni anano era sahade hede yekada de ha sore hede neni ayana kadari ya dai tare kade ya dare se yeria so kadaya ta sara tataya tatare kadai tare yeri hora ra sore kadai ro sore ria so soro sori kade de yese yego to dore ne kadai to sakko dore ya ta doro ya to koro so kadai soro kadai ya ro sore ne ya ro odo ya sore ya ra sane ne ya o kodore ya Lei sakado hora sanene yo sonena ya ora seya sakadaya rana hiaro dore dare yo sokoto yate sakado hotana nanania odolonsa ora lesini hotore sakatayoro yesekodo hotara kataya sana kataya ran sare de he yesenen horo ezokodo hiya karasa nenenia otokoro sakodore yo sokoro sana yo hodo yo tokaro sokodaya ro yo sono ho sono kodoro ya do sara odo ya sakadoro sokodaya nenenia o sakadahora odo ya karar sana koda oro koria tonana sana nenia horo sana horo sokoda horo keria
O denia sana no nia. O to ise kata yoroso no taia kataya tarakata. Ya karosana kotoresa. O to ia sa koto yarata. O doria koto nina heita isa kata yara. To usi kata otore nina hata. O leo sona na hia tanana o seka. Ia kata ia sana koto ia sona na ya. Da ore kadorisa kada. Yore kada yarasa. Yesa kadahi. Yesa kada hodana no nene a hoti karasa. Yokorisi hausi katotosi nanuna. Yetenina autorisi kadohuri kara. Oro suno dohi. Odo ia toro suno kodoi esano. Oro sukodo yusono. Yoro soto hi katoro suno kodo. Yo koro sukodo. Yo sonika haure. Ore kada. Ore sana. Ore kada. Yo sono kodo hi arasana. Ore sakada. Ore se. Yes kada. Ore sa. Ore kataya sana kodole se kataya rese. Ore sa kataya sana kadia kara sana ya. Yes kadahi rasa. Yo sa kadahi oro kodoli sa katare se. Yo sa kodora sana na. Ora kadai sini. Yes kada hora. Yo si kataya sana kataya rasa. Ore kete yaruso na tayo kodia. Otoli hatare sene koto. Yetani otore sana kodiara. Ore kede asa. O de kana kote rese koto yaro sukota. Hoto sarana ya. O sokoda yarasa. O doya kadodia sana kota yerese. Yorete isokota hare nini. O delia sukota yesenine. Ore sene kada. Ore sikadania. O sikadera no kataye sara no neni. No no ni kataye o karesa no toia sa. Dauti katanini no hotara sa neniana. O de dia sikadahia sara. Ora sikadaya sa. Ora sikadaya sa ne katayara. Ora isa no kataye tore. O de dia sa no kotia ro sikotore. Ora sikodoya sa na. O dia sa no kotoyara sa. Eyo sa no kodo. Ore seria sa. O sikodoya. Os kodoya. Osana kodoya rasana kocha. Dos kodoya sanaya. Oh, sikatorasana. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glorify. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. I praise you, Lord. I praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.